Mba'éicha joaitépa. Péina ko ára jajojuhu jey ñamba'apo hag̃ua mbo'epy ñe'ẽtekuaa ryepýpe ñe'ẽ riregua rehe, posposiciones. Ñepyrũrãme jahecháta mba'épa ñe'ẽ riregua. Ha'e hína ñe'ẽ ojeporúva ombojoapývo mokõi ñe'ẽ ỹramo imyesakã porãve potávo. Hovaigua hína preposiciones castellano-pe. Techapyrãme jaguereko aháta ógape. Ñe'ẽ ojehaihũvéva pe ha'e hína ñe'ẽ riregua. Las posposiciones en guaraní corresponden a las preposiciones del castellano por escribirse en forma posterior a la palabra a la cual modifica. Iñemboaty aty, clases o clasificación. Oñemohenda hag̃ua oñemaña iñe'ẽpehẽ retakuére. Para clasificarlas se tiene en cuenta la cantidad de sílabas que posee. Ñe'ẽ riregua iñe'ẽpehẽteĩva oguereko peteĩ ñe'ẽpehẽ, una sola sílaba. Ñe'ẽ riregua iñe'ẽpehẽ'etáva oguereko mokõi térã hetave ñe'ẽpehẽ. Ñe'ẽ riregua iñe'ẽpehẽteĩva ko'ág̃a jahecháta hína peteĩháme. He'i ñandéve hína ko'ãva peteĩ ñe'ẽpehẽ añónte oguerekoha. Ha ojehaírõ katu katuete ojava'erã ñe'ẽ ijykeregua omoambuévare. Umíva apytépe jaguereko, pe ojeporúva ñe'ẽ jurugua ndive, me ojeporu ñe'ẽ tĩgua ndive, jaguereko gua, gui, re, ndi. Upéva omombyky hína ndive. Techapyrã, Peru oho kuehe Ka'akupépe. Ha'ekuéra ogueru chipa Paraguarígui. Ñe'ẽ ojehaihũvéva pe ha gui, umíva ñambohasávo castellano-pe okorresponde preposición-kuérape. Umichagua ha'e hína ñe'ẽ riregua ha ko'ápe jaguereko iñe'ẽ pehẽteĩva. Ko'ág̃a jahecháta ñe'ẽ riregua iñe'ẽ pehẽ etáva. Ko'ãva hína oguereko mokõi térã hetave ñe'ẽpehẽ, oguereko dos o más sílabas. Ñe'ẽ riregua iñe'ẽpehẽ'etáva ndojoajúi ñe'ẽ ijykeregua rehe, es decir, no va unida o pegada a la palabra a la cual se refiere. Umíva apytépe oĩ, guive, g̃uarã, ári, rupi, rehe, hag̃ua, peve, rire ha ndive. Oĩ hína jaipurúva ñe'ẽ jurugua año ndive ha oĩ jaipurúva ñe'ẽ tĩgua ndive. Umíva jahechakuaava'erã ha katu ñanemandu'ava'erã ndojaiha araka'eve ñe'ẽ ijykeregua rehe, no va unida a la palabra a la cual se refiere. Pepete peve ñane rembiapo ñe'ẽ riregua rehegua. Aníkena ñanderesarái ñe'ẽ riregua iñe'ẽ pehẽteĩva oguereko una sílaba ha péva katuete ojava'erãha ñe'ẽ rehe. Ñe'ẽ pehẽtai iñe'ẽpehẽ'etáva katu oguereko mokõi ñe'ẽpehẽ térã hetave ha ndojái araka'eve ñe'ẽnguéra rehe.